strike lagi. Strike. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua dimanapun teman-teman berada. Semoga teman-teman selalu dalam keadaan yang sehat dan baik, dan juga tanpa kekurangan apapun. Jadi hari ini hari Sabtu, kita mau casting gabus lagi. Ini kita sambil jalan ke spotnya ya. Untuk set kita pakai UL hari ini, Relic Nusantara Cangkek 682 UL dipadukan dengan Daido Thalassa 2000 HSSW. Nah, untuk umpan kita memakai Sofrock 2,5 cm ya, warna putih. Kita coba-coba dulu. Nah, ini spot pertamanya. Cuman kita bukan ke sini ya teman-teman. Kalau ini agak kurang, jadi kita langsung ke spot utamanya aja. Yuk, sambil berjalan lanjut. Nah, ini dia nih spot ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, gabusnya loncat temen, nyebrang gabusnya. Widih, kocak. Duh, surut ternyata spotnya. Coba maju lagi pelan-pelan. Saya coba sini teman-teman. Ini juga dibersihin rumahnya ya. Waduh. Tuh.
teman-teman. Kecil. Wah, lepas. Oke. Oke, ikan pertama kita begini. Kecil ya. Oke nih. Siripnya panjang-panjang. Oke, kita simpan dulu. Nyangkut lagi. Coba lagi. Kena lagi. Gedean. Ganti dulu lah. Kita ganti soft rock 2,5 cm ya. Kejar-kejaran kan. Aduh. Strike lagi. Mantap, 2 ekor. Pokoknya agak gede teman-teman. Strike kedua kita pagi ini. Wah, kereta api berisik. Oke, lanjut lagi nyari yang ketiga.
nggak kena dong. Sambar ya. Wow, sebelah kiri gede tuh. Kabur lagi. Strike lagi. Strike lagi. Ukurannya sama semua teman-teman. Belum ada nyangkut mamanya nih, cuman nggak apa-apa. Angkut. Nah, ini dia ikan ketiga kita pagi hari ini. Telak ya, hooknya dua-dua nancep sempurna. Oke, lanjut. Mantap. Belum ada lagi. Samar. Strike lagi teman-teman ini. Aduh. Masih sama. Ukurannya masih sama ya. Tenggelam pas dimakan pas tenggelam ya. Kan keempat kita pagi hari ini. Ukurannya sama-sama teman-teman. Tak apa-apa, kita angkut aja. Oke, lanjut. Ikan kelima kerekam ya. Ukuran masih sama ya. Nih, ikan kelima kita pagi hari ini. Sayang banget nggak kerekam ya, tiba-tiba aja itu nyamber. Lagi-lagi telak. Nah, kita simpan dulu. Mantap. Oke teman-teman, untuk mancing gabus kita hari ini sepertinya kita sudahi dulu. Nah, jam udah mulai siang juga. Lalu untuk hasil akhir kita 5 ekor. Ukuran kecil semua sih, cuman ukurannya rata sama. Terima kasih udah nonton. Terima kasih juga buat supportnya, karena dengan support kalian channel ini makin berkembang untuk kedepannya. Terima kasih udah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.